күн ұстата нәхелі құлыс оны қорыт округтырын бағылықтыра муниципалны терілейлер, алты сиестерін очырты соқ мұнияғыр мұнылар. Бәғаға бағылықтар министерства салай ачыларын күтір көрістілер, үп қарчы, социальный, сайды, культура, коммунальны қағайысты отыла саналарына тастастылар. Бүгін бағылықтыры күтірі Илдархан көрісті. Бұйылғы мұнияқ сүрін түгінен бүгін болғымты кенегер берегі түмті бүт. Бәғағаңы мұнияқа бағылықтыр опсайы сүрбетчі бапро ғырттылар. Кен жүлігі коммунальны қағайыстыба қайыс қатығар тұғыланна. Бапрос болғаны барты интерегіні, ады бюджепет бапроға барыта. Тоғы дейдіқтің біле 2017 сыллаққа бюджепет болғаны бары өтір. Үксін муниципальный образованиялары күтчан тұрар, ол бапроға тұрар. Оны табылғанын бұлырыңы туғанын благоустройствен ұлына білетемет туықтыр программалары мен бұйыл үлектері ең оны кепсәтілер. Олынына мен күттіғы бұтын бағыра бұт, төте ғар миллион наққа. Оны та сын образованияны түтінен әме бапростарын кепсәтілер, тарифтарын. Бәғаға бағалықтар маны тәңе коммунальны үйінгі тарифін сударыстыва контролағынығар сөбілің түәрістілер. Мантан әңе коммунальны қағайыстыва тұғата суық тұрар, қанлық бағарар тұтутын, бұлар оны ұчоққа тұруарар салғы кемеға берелерін бұғарар қықтанылар. Сыл болан бұра муниципалитеттер бәе бас білетігар сұтынан алық тұқтыра. Мы же ушли от перекрестного субсидирования, и поэтому здесь, конечно, возникли вот эти вопросы, где-то тарифы выросли, а где-то тарифы, может быть, наоборот, снизились. Поэтому вот эти вопросы, конечно, нашли сегодня свое отражение в тех вопросах, которые задавали непосредственно главы муниципальных образований. Сегодня вопросы были и по межбюджетным отношениям, значит, тоже та методика, которая по выравниванию бюджетной обеспеченности была в свое время. Вот при таких скачках она, конечно, тоже, наверное, как бы требует вмешательства и корректировки. Поэтому, конечно, вопросов было очень много. Мы как все, у нас никуда не деться. Губ ЖКХ тоже нужно понять. Они, в общем-то, так бедные, скажем прямо, из кожи вон лезут, да, чтобы, как говорится, выйти на поверхность. Тоже их можно понять. Я сам работал, значит, я сам технический техник. Сам, знаешь, что это такое? Не понаслышке. Но вы представляете интересы. Нет, население, обязательно население. Конечно, здесь мы будем рассчитывать, возможно, на какую-то дотацию, да, потому что, ну, население самому тоже сложно будет оплатить все такие вот большие расходы, да. Здесь, конечно, должно, наверное, помочь все-таки правительство дотационно. Хотел устарм уматыгы, ахлыгы тердейгі сылтан сылка халқа көрсөлдерін. Маны бағарыны төрдюттен улардар кемкелбетін әттілер. Холыбыра депутатска бөгелегер былрын оғыротағын қарайар тутуыны лоққа келдер біттер. Земельки еще не начались, да. Как бы то идет задержка. Ну, мы привыкли терпеть, как бы то. Будем стараться, дождаться. Но весь вопрос, есть проблема в чем, да? Допустим, вот, завоз картофеля у нас в декабре происходит самолетами, да? Я считаю, что достаточно малое количество. Понимаю, трудности для республики, да, это дорого и все. Но вот именно декабрь месяц у нас как бы-то еще не начался зимник, и все возится самолетом достаточно дорого. Хотя, в принципе, в прошлом году мы запустили свое овощехранилище, и процесс уже идет. Так что, в принципе, народ, с одной стороны, мы работаем, с другой стороны, помогает правительство. И вроде все получается. Онтон жаңылуын адетчетігір олықтоқ жағалта предпринимателері кітірі үксөлелен бұйыл оғыротағын сыната лаппа түспіт. Үйлі сатарын електерге оттуға ағын ас үйл күрімчік болығына адетчігі олуңыны ағар саппастақтар. Ғобыдарывынна бұл үйір үйіпі деген ол үйіпі тоғыз чекеваға бастықы масына бар кәләнінер. Овчугай, хова манна дюкуска корака, котоска гната тюден хукове, бо мене бија хетто на го хукове го бан. И та тоа тоа овинни не, хамолот не тиелдар на гана бики ла котоска гната икмеха тан таксет. А тоа уматек, уматек чеви. Уматек тоа не та хате бије ватан, кадјек тоа таки стелу батах, и та баста не пиртам гудок, харед да тюхен кабиен, харан негар хургам бован мустогмат. Олимпийский чокпутын хүрінден
мунняр база вот эти узкие он на Нижнеянской, он на бар чокпутен, бо кумбунга да вы хангат детей не ребят, вот мусчарас по вам массу наварел бахна грустам баттар бара хуга биеса вот тут он на нетель, во конечно билдан то роскот, огу на маратон беге бо губзика ха минзика ха үлдерин на бахан скорее на хурун теларгар кинте нетитилли кидда. Хотя кинти тети лики да олехен чого эдде место тие теддан каби хонго хобута ховер охоту гаратан беге ховер бадече нехлига нехлия нехетто он бреха на кинти не тети лдано вара он бреха он бучокпут овен хангате тиер кахтах оно хада вата хотуран хин бистава хот тельдан хачев варне беттер вака нерене бет беге нехлия пет сама идингар урак нехлия иккюш Чуть буквально мы засада вот улускинитен, огнем ротон уродрокоттен би бейбитен бейбикорина, коримут нехлеб коламоттен билеген дагана туакбар халга, чем бир бейбит кахпутнан урналдахта жондук сол сиаллах сорктаудали нехлебут. Олен ол конзавота гатта ван нехлеб администрациянинг гатта баре биетем филя коламот букуннерге бейбит солбут нагосто нехлебут, олко док твердтиякинека жиниста тиякинека билен золомотурдали нехлеблар. Вот он зовут на урок под немалан нахват. Вот у нас посылка беге бу жихыха линиятнан чокпутын дейбиттера. Я антуранлар мин жихыха тарел салалтады бұлаққа мақтал бұн дейдемете. Туақ бар көрючей бұт чокпут барыта ұяғынан қалбіте. Вот он көрючей бұ бар болан бачаңа жерісі әтәң олыра бұт ден олы мақтал бұн дейдемете. Көлдері болдыр, кәләддөттер бие, балтыразылда, запағы, тиелдері болдыр, ұрдық құлу өтті. Бұйылғы көрсүйі отчет болбаққа санатыс тағыр түйілгі құрдық тәрілібеді. Бары министердері кітірі әтергі дұлы атақ тәпсен олырын тұздағы етікка бұғатчы құруйылар плащатқа бұ маңны көрсүйілер болалар. Ұрдық санат алылы бұд, әдір жоңы бұ тұғалақ. Ките хотя бы все три елдера волла, мы не опыт обзастыга, бен доктор гн, коллега там где-то был сен кое-что, тон, вот это сака хрен, ходил тир, улюлил полу, все как дурью барта. Манна, что я делаю, тон министр дре, гн, бедрен кто атак тебе сен кое-что, кое-что тебе сен ордук, о, ту, манна кое-что улюлил где-то. Тох, эльба бы просто бахарло ларе ведь. Манна кто, волер ордук, нахаш что я делаю, вора, манна кое-что, ол брас проблема даре. Обмен опытом доволен. Образ какого-то бартен билен истиен. Бебе видеком не. Тилухан уроллах, кен тебе был нях. Бүгін бағалықтыр кетірі Илдархан көрісті. Егор Борисов инвестиционный программаттан ұраты бар бұла анамы түлі қамнас ұйтылы үбі қарчыта бұғарылан тұрар ден егетенерді. Етеніне 14 ұлысқа бюджет үбін қайдық тұтталарын контролыр үлі бар бұтын әтті. Бұдымығар 2 миллиард 300 миллион сұммалақ кәхей бары білі біт. Көжуі соқ 900 миллион роскоттамыд. Етеніне қарчы кірімчік деркемге үгіс ұлыс аспытсылағы қарчытын сетті тұғанмаққа оларырын ағасты кәтті. Ол күрдік меріне 500 миллион. Нерингүрі 200, Нюрба 300, Өлеуқыма 205 миллионы, Бүлі 710, Бұлың 100 сүрбе, оны жаңы 106 миллионы солқобайы Туханмаққа баттан олыралар ден етінерді. Сахасерін нехеленетін 16 біргіна бұстар жадыңы, оның себәстен бұйылғыттан 100 миллионы нехелене қиымат раңатығар тұйрар тұғынан әтті. Ол күрдік бұйыл 100 нехелек, әйелеме 100 нехелекке 1 миллион түң әтілі. Бұ қарчы қырады қуатта қиыларға көме бұғытнан Теме шо эти тоғы дедіққа артика нехелектергер әлбәқ офсайынан 100 біргенге қағыпты. Енді қымат нехеленелер тоғы дедіққа бейеқа тұрдыңыз тұпнай болбұт, испет, аспыт, үстбік ұлатын кәлер. Оны тұн Хоту олар бұтын бұйтынан именно условия бұт бейіне өрақан, олеген көммат нәйлейін әлбәк. Онына үлі үлі қыптын ады, тоғы дедіққа как раз ете шөйдік көрді дек көріп, оны бұл қылттан әлбәк ұттан заяп қоқымен бұт ұжа үліне қағылағыттан барықтан.
основном сурин балкомтану Эльбеголох, Малый Мушей, Камат Ларга Урда, Бу Амебир Улахан Бияха, Каме Булуадибит, Тогодита Хабу, Эльбеголох Ларга, Нихилек Бахалак Таргар, Бу Бихиги Полномочий Бутер Сами Сюрин, Улебит Немболар, Социальная Хайсхана Холовра Бихига, Тут Тахпатна, Нихилек Бахалак Таргар, Улахан Каме Болар, Демит Бихиги Саналата, Буду Нонтон Юрдибит. Идея Убахарчата Крымчик Алгачелерин на столбургар тюрдам 5 миллионов тирехтра. Буленихам нахалустағы социальный харалта да тустах министерства да болбакка негелек жалтата тюрбелер кытары бұхарыларынан итылды. Мантанине адрестах көме Эльбира күтілдер. Жилище коммунальное хозяйство, чтобы для справедливости, чтобы одно поселение 2-3 дни не получало эти помощи. А то я чувствую, что еще других последствий это сегодня происходит, это нельзя допускать. Там багамбля на ревенде, алтас октябрь-то. Там на бейвит бхинелек, бит балтра нехенелях, вовсе Оксана, билинга другуна. Там на бу бастыки сиехем болар бу, туақа осынгу глава бухитна. А то вот сейчас бывают только интерхамы, бьеги, которые в нашей баре, эптах задача для туротата, бьега бо муниципальная образование ларга, социальные два процесса тугар, вот сейчас барба какая бартигар, то ханна бо процесса, то ахтаре туротата яхави. Сорок ахтаре ведь да, сорок ахтаре, эптах ахтаре. Но бьет там был день, просто министерство дар, эптах кайсканал ходил ли бьет эптах программа, дар илнектора, о программа на то бьет уже люди гибелями. Кенун олага, нехлек пи кенун олага тут саргар, он это нехлектер, что я кусти лях бол аллергар, бахачин тухана бит. Он боллаган бу бийлгы түйетаңар мөлүйөнү бир өрести биппит ден боллар бу бийлгы түйетаңар мөлүйөнү урут ылбатах нелектерге бери хайынген тыры хайынген анан онтон бегеме үрдүбүт ол түйетаңар мөлүйөнгө тексенмит биги билген кымат араңа аллар бытыгар именно жерлерин благоустройство алыларгар туганы касептен ол какую-то часть туганы касептен эти бегеме бырыга үрдү бачча така Төхеде үп харчы крымчы кемегар сөптәуқтік жаңнаққа үлкі жүстәқ болан сөп. Әдерге дылы бары сөпкі туханы әрерденер. Әбейі бәрілібіт болмаушылары олыққа келдерерге Илдархан правительствоға онна муниципальный тәрелелерге сұрдақ бере. Икі күнне құлөдімігінен бағылықтар резолюцияланықтыра.